Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Мар сярысь вералом туннэ? Куд-ог иворъёсын сярысь вакчияк. Шаерысь куинь школа туннэ дышетскон арлы дась ӧвӧл. Йылпумъялозы-а выльдон ужъёссэс 1-тӥ куарусёнозь? 300-ысен 600 сюрс манетозь юрттэт висъяське гуртоослы. Субсидиос улонниосты умоятыны, выль юртъёс ӝутыны кутӥсько. Нош Можга ёросын «Катар» студия ужаны кутскиз. Квачын 200 пала удмурт дэремъёсты люканы быгатӥзы. Ижысь суредаськон устолыкъя музей выль адӟытон дасяз. Выставкаын удмурт кылын но тодматскыны луонлык кылдытэмын. Шаерысь 99 но 0,8 процентэз школаос выль дышетскон арлы дась. Лыдпусъёсты туннэ шараяз элькун кивалтэт. Та дырлы куинь школаын выльдон ужъёс мыно на, но та юртъёс но 1-тӥ куарусёнэ ӧсъёссэс усьтозы. Школаослэсь дасьлыксэс эскерон 15-тӥ гудырикошконэ йылпумъяськиз. Тылпу кысӥсьёсын вань шараям шекъёс палэнтэмын. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос кутэм ужкагазъёссыя чаклан ужъёс нуо на. Нош 1-тӥ куарусён азьын дышетсконниосты арлы быдэ сямен ик эскерозы на кинологъёс. Пенсиосъя фондын тодэ вайыто: нылпи сад яке ясли понна тыриськонъёсты анай капиталысь уксёен ворсаны луоно. Ӧнерчиос валэкто: сертификатысь коньдонэз кутыны луэ частной шуиськись нылпи сад понна тыриськонъёсын но. Азьвыл аръёсы анай капиталысь уксёез пиналлы 3 арес тырмем бере гинэ уже кутыны луэ вал, нош табере дыр вакчиятэмын 2 толэзёзь. Мукетыз воштӥськон капчиятэм ипотекаен герӟаськемын. 2018-тӥысен 2022-тӥ арозь семьяын кыкетӥ яке куинетӥ пинал вордӥськиз ке, улонниез умоятыны 6 процентъем кредит басьтыны луонлык вань. Квартира сяна лэземын музъемен ӵош корка яке ӝутӥськись юртын улонни басьтыны. Ватсалом на, анай капиталлэн быдӟалаез туннэ нуналлы 453 сюрс манет. Нош гурт удысын ужасьёслы мукетыз но капчиятон чакламын. «Устойчивое развитие сельских территорий» федерал программая улон инты басьтыны, пуктӥськись коркаез йылаз-пумаз вуттыны яке пристрой ӝутыны субсидия висъяське. Солэн быдӟалаез 300 сюрсысен 600 сюрс манетозь луэ. Туэ коньдонэн юрттэт гурт возёс удысын 200 пала ужасьёс басьтозы. Сизьымез Дэбес ёросысь. Та пичи тракторез пӧртэм сямен шуо: тук-тук, тап-тап. Зармидло гуртын нош топ-топ. Со аналтэмын ни вылэм. Колхозысь ньыль кузя электрикъёс Андрей Кутявин кивалтэм улсын солы выль улон сётӥзы. Табере гуртоос топ-топез адӟемзылы быдэ тодо: электрикъёс кытчы ке мыно. И тоже юрттэ, в принципе, довольны. Мар вӧлдӥськод? Ну, вуэ же инструменты, проводъёс, кабельёс всякое. Всё необходимое. Калинин нимо возёсысь валтӥсь энергетик Андрей Кутявин нош зэмос кибашлы вылэм, таӵе юртъер но ӝутӥз. Ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны юрттӥз «Устойчивое развитие сельских территорий» федерал программая висъям коньдон. Ваньзэ лыдъяса-чотаса солы ог 400 сюрс манет уксё берыктонтэм вылысь вуиз. Администрацие мынэ, отын вань сельхозуправление, отчы мынэ, мыным веразы, вань пе субсидия сёто, но лэсьтоно пе нырысь аслым под крышу. Стеназэ, крышаез, и со на внутреннем постройке нимаське, мар-а шуом. И вот туж ӟег, полтора года. И мыным коньдон вуиз, и ӟег гинэ лэсьтӥмы. Андрей Кутявинлэн Выль ульчаын коркаез, татын пуктӥськисьёс уноез егитъёс. Бускелез но тани федерал программая ик корказэ ӝутэ. 10 семьялэсь трос милям колхозамы басьтӥзы ни со субсидиез. Али со котыр очередьын сыло, витё со субсидиез но. То есть, в принципе, пуктӥськыны быгато. Заречно-Медлинское поселениын милям соос туж умой пырисько со программае, кажной аре милям отысь кин ке но вань, кин ке но басьтӥсез вань. Соос пуктӥсько, соос, милям ведь со программа, ну, коркаез пуктоно, регистрировать кароно сое. И соос туж умой пырисько, соос всё документ лэсьто. Туэ Дэбес ёрослы висъям субсидилэн быдӟалаез 2 миллион манет пала. Со сизьым мурт куспын люкемын луоз. Нош огъя Удмуртилы 101 миллион манет висъямын. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь калык контроль эскериз пичи займъёс сётӥсь компаниосты. Чакламын вал ньылез, ужазы шекъёс шараямын ӧвӧл, но калык контроль проектлэн кураторез Владимир Варламов пусйиз: та компаниослэн ужамзыя нимаз кат кутоно, уго пичи займъёс туж бадӟым процентэн сётӥсько. Араз со 365-озь но вуэ. Соин ик займъёсты толэзьлэсь трослы сётъяно ӧвӧл, шараяз малпанзэ Владимир Варламов. Ӵемысь адямиос та компаниосысь валатэк коньдон басьто, нош бӧрысь кредитсэс ворсаны уг вормо. Сӧсыр адямиослэн улонзы арысь аре капчигес луэ. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын калык малпанэз эскерись огъя Россия центрен. Умой воштӥськонъёсты пусъё 52 процентэз кунамы улӥсьёс. Адямиос верало, калыклэн сӧсыръёс сярысь малпанзы воштӥське, соосты юрттыны дась муртъёс но уногес луо. Но сӧсыр муртъёс пӧлысь туж ӧжытэз, котькуд куинетӥез адями гинэ пусъе умой пала воштӥськонъёсты. Валтӥсь ужпумъёс пӧлын пандусъёс, ӝужыт тротуаръёс, лифтъёс. Соос сӧсыр муртъёслы чакласа лэсьтэмын ӧвӧл. Кыкетӥез юан — эмъюмъёс. Ужпумъёс радын озьы ик пусъемын ичи пособиос но санаториосы путёвкаосты басьтонэн герӟаськем шуг-секытъёс. Арнянуналэ сӧсыр нылпиос понна ӧсъёссэ усьтоз «Мушомо» лагерь смена. Пӧртэм каръёсысь вуэм ӧнерчиос соосты суредаськыны, эктыны, кырӟаны дышетозы. Лагерез радъясьёс оскыто: кык арня ӵоже нылпиос быдэс мюзикл дасяны быгатозы. Со понна быръизы Норвегиысь гожъясьлэсь Харальд Сетерволлэсь ужзэ. Сӥземын со инкуазез утёнлы. 20 пиналъёс со крезьгуръя группаын. Куинь-ньыль атайёс луозы и куинь-ньыль нылъёс, эшшо одӥн мальчиксы вань, и массовой номеръёс там. Инмар вань сыӵе, милям вань сыӵе чудищеос, ну, массовой сценаос луозы. Ну, сыӵе Михаил Бегишев луоз режиссёрмы, солэн вот малпанэз вань, что ньыль-вить атай и ньыль-вить нылаш луозы, рольёс по очереди шудозы. 200 пала удмурт дэрем люказы Можга ёросысь Квачи гуртын. Татын «Катар» студия ужаны кутскиз. Коллекция узыр, татын 19-тӥ даурысен кутскыса туала вакытозь ыжгон, дэра но бурчин шортлэсь дэремъёс люкамын. Тани таиз тани одӥг пол сяна дӥсямын ӧвӧл, ачиз ныл сюанэзлы куэм но, тӥни соос тырмытэк, тазьы карем ини со. Тани висъяське, кӧня ке но. Ну, вот на эшшо тон ватӥське. Валентина Берёзкина котькуд дэрем сярысь вераны быгатэ: кин кузёез, ку вуремын, огшоры нуналэ яке шулдыръяськонын гинэ нулло вал. Квачиысь но матысь гуртъёсысь люкам 200 пала дэремъёс удмурт кышномуртлэсь туссэ кылдыто. Ваньмыз соос чеберлэсь но чебер, квачиос сямен вераса, катар. Котькуд арбери, дэрем, чалма, айшет но ӵушкон — ваньмыз луло кадесь. Мон татчы котькуд нунал пырисько ке, ӟечбуресь шуыса пырисько. Малы ке шуоно, утыр Надяпез но адӟисько, утыр Юляпез но, утыр Аняпез но адӟисько, и озьы ик гурт калыкмы но. «Катар» студия выль улон сётӥз ватылэм удмурт дэремъёслы. Гуртоос вожвылъяськыса кадь кеносъёсысьтызы но сандыкъёсысьтызы вашкала дэремъёссэс арня куспын вайылӥзы. Тросгес дӥськутсы Ивановъёслэн вылэм. Вася агай 1886-тӥ арын вордӥськем песянаезлэсь но дӥськутсэ утьыны быгатэм. Солэн таӵе чебер гинэ пилиздӥсез вал. Соин со черке гинэ ветлэ вал и бадӟым праздникъёсы юмшан потэ вал одӥг-ог. Сразу тодмай. Тусыз ик пуксиз. Только тани йырыз гинэ фотографиез кылыса, шедьтэ ни фотографизэ. Вот, со фотографизэ бадӟым кадь понса ке, точно, точно литойсэ луысалыз. Вашкала туспуктэм но отысь дӥсь — «Катар» студиын таӵеез но вань. Нылашлэн дэремез но пияшлэн тюбетейкаез туала дырозь вуэм. Но тужгес дуно экспонатъёссы — кык сюан дэремъёс. 1920-тӥ аръёсы нылкышнолэн бызён дӥськутэз 50 манет вылэм. Ӵошатоно ке, скалэз со дыре 30 манетын басьтыны луэ вылэм. 27 арын вордэм анае бызем ке, араськом пе но эшеным, кыксы но одӥг гуртысь бызиллям но. Ку меда закон потоз чалма нуыдонтэм пе шуса бӧрдӥськом пе вал, куазь туж зол пе, тани таӵе дыръя. А чалматэк выль кышноез ветлыны уг яра, а тыбырын тон чалмаез нуллы ай, тазьы мыкыртӥськод да йырад эшшо кышет думна. Пересьёс ог-огзылэсь дӥськутъёссэс но туспуктэмъёссэс адӟыса тодэ ваёнъёсазы выё, гожъяса гинэ вуттоно. Озьы клубын ужасьёс гуртооссы сярысь но, удмурт дэрем аспӧртэмлык сярысь но трос тунсыкозэ тодӥзы. Али трос пӧртэм вуриськисьёс но потэмын, но соослы дэрем вурон азьын тодыны кулэ, кызьы сое шонер вурыны. Соин ик сыӵе экскурсиос но ми ортчытъяськом отын, шонер вуриськыны но дышетӥськом. «Катар» студиын егитъёс дышетскозы зэмос удмурт дэремъёс вурыны. Пиналъёс вашкала улонлэсь шӧмзэ валалозы, нош мӧйыос егит дырзэс тодазы вайылозы. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртын 18-тӥ гудырикошконэ куинь спасъёсты пусъёзы. Миым таӵе ужрадэз ортчытӥзы Можга ёросын улӥсь калыклы гинэ. Нош туэ возьмало Алнаш, Пичи Пурга но бускель Огырчи ёросъёсысь куноосты. Котькудаз та выллем праздникъёсын сямен татын но выль емышъёсты чечыез веръяны луоз. Мылкыд карисьёсты удмурт турын куарен чай парыны но удмурт сямен сое юыны дышетозы. Нош егитъёс, суредасьёс, кырӟасьёс, гожъяськисьёс но крезьгур гожъясьёс «Егит куара» вожвылъяськонын быгатонлыкъёссэс усьтозы. Макем узыр шыкысэз суредаськон устолыкъя музейлэн тодыны луэ выль адӟытонысь. Пӧртэм вакытъёсы лэсьтэм суредъёс, обросъёс, эксэй семьялэн тусьты-пуньыез, куд-ог арбериос учкисьёс доры нырысьсэ поттэмын. Зэмзэ верано ке, суредаськон устолыкъя музейын та адӟытон вазенгес усьтӥськиз ни. Ӧнерчиос малпазы сое пумен выльдыны. Музейлэн фондэз узыр бере, огдыре вань экспонатъёсты залъёсы интыяны уг пӧрмы. Асьме музеймылэн вань фондаз пӧртэм ужъёс, живописной но графической ужъёс, о ведь. Таяз выставкае пыремын, пуктэмын пӧртэм прикладной искусствоосъя но вашкала ужъёс возьматӥсько. И мон малпасько, со ужась учкисьёслы со туж кельшоз. Асьмеос действительно со ужъёсты тросэз, трос ум тодӥське. А татын вань передвижникъёслэн но ужъёссы даже. Адӟытон огазеяз 18-тӥ даурез но 20-тӥ даурлэсь кутсконзэ. Учкисьёс тодматскозы черкен герӟаськем арбериосын, мудоръёсын, пиялалэсь но фарфорлэсь быдэстэм тусьты-пуньыен. Адӟытон валаны юрттэ, макем юн кусып возиз адями инкуазен азьвыл вакытэ. Кылем дауръёсы паськыт вӧлмемын вал кызьпу туйлэсь но горд сюйлэсь, пӧртэм минерал суретъёслэсь но писпулэсь лэсьтэм арбериос. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко вуоно лыктыкуз одно ик нылпиоссэ адӟытонэ ваё, шуиз. Нылпиос понна таӵе ужрадъёс пайдалыко. Музейысь ӧнерчиос возьмало быдэс шаерын улӥсьёсты. Куарусён толэзе анай кылын экскурсиос кутскозы. Пӧртэм гуртъёсысь возьмаськом, кинлэн потэ, кинлэн кылзэмез потэ, искусствоез кылзӥськем удмурт кылын, туж возьмаськом, малы ке шуоно, удмурт кылын нокытысь но уд кылэ. Усьтэм адӟытон ужалоз ӝыны ар ӵоже. Елена Егорова, Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылын эшшо одӥг фильм кылдыны быгатоз матысь аръёсы. Та уж борды басьтӥськыны малпа Польшаысь продюсер Пётр Палган. Со удмурт кылын гожъясьёслэсь ужъёссэс возьма. Кино кулэ луыны малпамен, радъямен туж умой. Кутсконысен ик пумозяз. Собере гинэ ужано зэм но камераен, шудӥсьёсын. Соин ик вот тӥни малпанмы вань ни, маке лэсьтыны, оло, нырысетӥ удмурт сериал пӧрмоз, туж оскисько, тазэ пӧрмытыны быгатом шуыса. «Инвест» студилэн «Узы-боры» нимо нырысетӥ фильмез учкись доры вуиз 2011-тӥ арын. Сое шумпотыса пумитазы. Бӧрысь огазеяськон «Пускар» нимо кино кылдытӥз, нош 2015-тӥ арын кутскем тымет уж экранъёс доры ӧз вуы. Табере бадӟым вис карыса Пётр Палган выльысь фильм кылдытон борды басьтӥськыны чакла. «Инвестлэн» кивалтӥсез пусъе: нимысьтыз саклык висъяськоз суредъёсты пуктонлы но куараез гожтонлы. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз котькуд нунал та вакытэ. Ӟеч луэ.